الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد المسلمون نأله الله تنتقل لانكسل كيلال صلى الله عليه وآله وسلم بل بيقنطنن بالجيلة نسنكر لنباقنو be alatalla danila subhanahu wa ta'ala alama alatallaye be bulala mantaben jogol kono mebe keo jela be bulalanoma ebe keo tano jela alabe harjela e jamfalala alama alatallayen bulala mantaben jogol kono mele ariana ba ketala wobekolatolimbadigolu na kacakerekere tamin kama wol keten badim ma sariyammaron amérika banko kanalañininkaroti tembo min na aka karantaba ñininka kiitiola min be dendiŋ alkuraa karala moo jamayeben ka alkurano kara ako aka soto dula dol to isadje moolu sunkaro kono esiben moodola koda kono ka alkurano kara o fanasi sunteran kende dada badiŋol min naata alkurana karala ala suwo kono isadj si nasaho kata dula do to

abota mansole bala manso ya lonko abarakata wolla ah, abarakata kaomu mansola diya molem baake lonko masoiyalonko mansa barakariole mate anda alkurano fismanteyata kuwo bete komin ala fismanteyata la dafeo be ka ñame wolaatonan kitabu lem miya lonko a kitabo ala barako na ala kallanke warata baake an kila kuma kala sita kalamantomar sukusuku kaiya mara purika qur'ano karam Ka karam ya kar walatun ya alkur'an aladiyo al a alladhi yuqra kathiran alladhi a da'iman miya walamu min kakkarar watiyo wati karan a tawafin Al alkur'ano ni a alkur'an ikamin karen lale lale kala kala kisi kisi. ونحن نجيبه كيلا أكو ميالون قال سايب من أبو أمامة الباهلية أتلن يموتا كيلا أبو أمامة الباهلي اتليني أمام أتلين موي أكو سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أكو القرآن كرم باك.

kal Ka qur'ano qur'ano e karam sabat kila make uanamnaaati kelim make mo kelim make bari kila tata ko hadiso kon hadiseo kono hadisomi alakome alurn moolu namunan benka alkurano karan kommun kara ñame bentol bulu ye moolu moye benta alkurano kunto dawo da rek akakeño karadolete bare kili fanomuta ayewo fismantea kila la ko komakaolta hadisi folo wolem Othman bin Afan radiyallahu anhu ako ako ay kila mo kila ba folakom khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama albermo kayrama yaru muslimul kono wala alqur'anu karanga ya londo nyini kabra londo sota ka mon karandala annu mo karando aketa mo fulalati mo sabalem mo jamale mo konti balde be karande ke bendi bunkinun kono wuda tala islamu ya warandi barkila la hadiso na taje katanni mule ben alqur'anu mulka nyo karandala kanyo londin dala barajo nin nemo yaron kabi ja warata bak fa la ba min keta abu hurayra radiyallahu anhum anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal a aqawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nzlat alaihim alsakina wa gasiyathum alrahma wa haffathum almala'ika wa dakarahum allah fi man indah allahu akbar ñin baraka ba kunaani alqur'ano ni molu bente ka ñoo karanda alqur'anoa baraka ba kunaani wala kat baraka folo folo nazalat alaihim sakina alalat ni tenkun si jekakiakoa ako mulu seto nam kafo mu nam ben misiru kono jamen kilin kono wal min keta alala jamen wal ta alala misiru ol kono bayt min buyuti la wa min yom min buyuti la man ke karla korda kono man ke karla korda kon hanna tarol be benta isi benno wandi korda kono le yeno karande je isi benno karambonti le yeno karande al qur'an isi benno dulade yeno karande al qur'an bari ning hadiso nata dron komi wala siyata mislimon ko ne ka benjamen kono ka yeno karande animin babelaglab yani, wola siyata wala na kilako jamg majtam'a qaumu fi baiti min buyuuti llah moolunamunan ben bun kono min keta alala buol ti yatluna kitab llah ebe alala alqur'ano karankanje wa yatadarasuna bainahum ebe ño karandilala ebe ño fasaridilala ebe ño londindilala ila nlahmsaa tenku ni halala sonde mo tenku a jindi kanna wala baraka ba folo qur'an illa nazalat sakinah baraka ba folo min kaji kanyo karanda al qur'an wala wote. Alala bala nae mura. Baata, ika, uta, wala wote wa ghashiyatuhum ar alala ala mura kom moke kala fani ba tay ka ikela ngan sinno ka mura fani nyami wala maño niye e biti ya sindi, amura fani bala nyamin

Wa wa ala alasai jayi san konu, malekulina tarin na jiwuwar jube, ibe ni karan kan. na diyamo na min ajin da ke fi ba a karanka, ibi yiwa karan dikan ala. Wato katan dinku, yin kila yin befu, nanyoyin ninka sani, ntolele alkurano barakolo nke tambi kila laban, amanki. Ntolele al

ala batole mu kila afinti na hadisi hadisi ya tanke ahlu sufaka ka nyoka chandile katala nyoka wandika misuro kuna kasi kila ketala bari mwona mna mwekwe fele jite ya al Quranu, janja nyote jujun karite njudum, kar karante njudun kar woke ta dawada wo kake karandirole doba karanka ndoli ya lamwe na ya karamo ala boyo nyinsahandaye bari al-Qurano karamu mbentolubulu alin kana famu batandi ala, ala soto sooneyata nin atrenata bundala ala ka soto atala sooneyata hadamadimo sotote ni i lata ala soto la bula wole silooma ni alqur'an kono qul in kuntum tuhibuna allah fattabiuni muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afa ni tonya tonya to nya ko ila ftante la i kante alale nyine afa bute wodo ye bulete kila la taransilo nom ni bulate te kila la taransilo nom don ala talla kanulal Allahu akbar Allahu akbar afa ye in kuntum tuhibun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah alaka ala soto sarti dantane bijin badi mo

Alkura'no alkurano kata, barakata. a barakata kata ta ta muna ni'ola, bari yin karen ben tolo bulutin ka Kamolu kuma ninan ka ben ake ta sun karlati ban ganin sun karkon lasiri kilina la. Mini kakali nyin kai kita bukilin buwannin nan min safi hannun lonna mai yalon kai dole, iniyoye kutu ila, ala ta kake.

bari yo fintina na mulinan futu nyaato jana ba ku nyaato kam to ta nyaato dunya ka moto ka fintinan aka ila nyaadi le wo be futata mo la min be ko alqur'ana karamo ya ben ka alqur'ano karan ni o mkairati nim man kila bonu la nyaadi le je ni kila fa na tuje say ben ya alqur'ano tanke ya dada ya fa futa tan to ma wol fa na le ya tuje ibi kake stabi inu lo bulawul fanan wal fanali

ala soto man jara hakil diyala ala soto dan tadku dan tan qur'ano jita badu wolel kan santo konon kol miya man fellon fa ko mo borondo qur'ano jite ka ikanale kila ka fayal ta le keta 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 wol kana ke saibe ba kata won wo bi arjana kono ala sulata minna man sulaku jamala mulbul ala sulata minna ala ko ngaketa na ko nyam nyin doron na al qur'ana karon ka

ni ala fayaa koytema ay sarto lan ko ni lafta e kanu bulañin kiila lata alabatu ñaalnooma taa moolu ñininka saañia kari misir kaaria a janja ñooteema kaareñkareñhjboo kaa ni e bandi hjboo uh, la io landii bulu baa la jan mi bandi uh, fanga alkurano jinde nga jindi nya kemel kan jindi nya wili kilneke ala mansula la jindi ma million la ama sula wala asula ta min ala jindi kilin la o jindi kilin ike i, isembo min non no je hanna ta ruuri ka sura kilne kara wale ka aya kilne kara ya al lan ala sula ta because ila ila balwo bu continue ken nya alkurano barake ko min kila ke nyamin kila ko mo jama na munam ben alkurano karon la bi nyo karandila la fa alatal la baraka bana ni kila ko to nimbin ta jami'ankun alkunar fasaron bellamo da mobile kwanon fasaron yi o barakobi na lal hanna ramiyalonkobi biyu latun biyar tun da su yi ta nfa yi jami'ankunan road latun barako bi ji lakon baraka fulo-fulo walen nuzulus sakina son da motankun alasajin kan. baraka fulon jan wale mu rashiyatun rahama alala hinanta ولم حفتهم حفة الملائكة ملائكة يس يكادو يسوران يسانسان كي اسكوت أه. بركة نانين ولم ألفون سنة أسي كبيري لكورة ملائكة ناتلون لجي باو على كبرة آدم دالا يال ملائكة الكايكو أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون hani bi ala ka malayikolu hakkilo bulandi wo le ala lafta adama kela ñiŋ bankoo kan malaikool ka ibita moo kela miribabena yeleboo ti ñe ye, aniŋ kuryala ani i batubale ba kelen banku kan ntol lel hawulamae ntol mi bei batu batu la doron ala ko ku al a kulaamamin lon ni misilimoolu be nta waateowaate alikbaluo oi k arafa konkoto wolum fana ala talla ka malayikol hakkilo bulandi

Atadarus, tadarus tadarusul qur'an baina nas wala mu kariya karan, kanyo karandala kanyo fasirandala kanyo hakil kitiyol bondal qur'an o kono al kur'ano na nata wala moliya lon ala laftam min mbulu. bari ngana bendi al qur'an kan kar kunan ko qur'an karanum ngata kariya ngal qur'an o karan wo fa na tabir ba ke jannali bu o kela al kilin kilin na al qur'an al karal tabi misiro kano ale min fi siyatal beta kal qur'an karal ya fasar nyokan ale di wala kila wala ɲinan bulu jan naal bi jan jan na kaari bi bina ale tila nga alkuraan o kaara nga sunti ran ke fɛn kɛ dɛ a be mu fɛn ne tɛmɛ ani kila la sira man bɛn wale du lafta tolti wale ala fahamu tolti wale sira alatin ala tolti wale sutura ta tolti wale diino fahamu tolti andu wale mu kairo wartan tolti n bɛ mun a ɲin da kota ke n ba di wula kairo kan kila dun ko. Ni ya tonya kwa indima. iman son tonya mutala alama aloomaari ya rabbi ala kana la ñing hadiso toñayandin do kilin kan alomaari ñin sunkar ba horomoto kilala ñing hadiso ala kana toñayandin do kilin kila ko ako la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin oo kilint dunna arjana arajanakono mom ya non ko abi faala lugo minna fawaro do mon din din din, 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 din wala ba si so kon atuduna arjana kila ko arjana haramu to marimal allahu akbar kabra wa fak saibol be kijo tita fakke saibe do wulita ako kilako ko ye modul beji ila fta si ila fta sama tanyimala ila fta كلا لا إن الله جميل يحب الجمال من تروا ما في بريني ما إي بريني نيا سمتني ما سمتني ما سيادون نين آتي لفتا أدون ومن تروا ما ألا نيا تالي من, من سني ما لما أدن دا لفتا لجونغ لا يجي ترى بي الله أكبر كيلا قسان الكبر batarulhaq wa gamti nnas fawwaromin ni moo fata be kono itudum na arjana hanna tara doyata ko jaje keso walla findi kesosamajarjjajeio jajekeo jamae jeal bar findo gamir hani bi manni ka i jamat je mi amani ka dioni manika folal be find kesolon hanna doya ta ko finndi keso niaje lonnaf ikafasaro fa dharra dharra do yata katami dharra fende mimbi ka jeno nyala fonia do ndi o koto aya warandi ikafole dharra min nya choro bi ka jeno hanni wodo mon di male bi mari kono ala fawaro tetidun na arjana kono kila ko bune o fawar jumale moti wolen batarul haq inati to nya me dalilo be ko indi ma hadsa e be balandin wallahi tan fawara lalet wallahi tan fawara

wotombaadiŋolu ali a kata domondio min alin harjeno wola awo iklaso soto alatallaye a bula kila la sunno min ala ya a soniyandi no bulu nti kilala sunno bee natinola mu a sembo tennaa fero tenna kilay ala batu ñaami ka be kata. Kata. Ha, ha alhamdulillah Nyanyanyar senanin Nadi a Walifis ya ibe fan batan la ku jama’a da miyanin kukila na Munaƙa malamu ma na labaruwa kun, alamu ma alama alatallayen bejeri di ke sola ayin harje ka no masata. ma ri alatallayen bejeri di ba ta rola kun yin mi ba ta rolati a yin harje ka jamfala, kono na duniya alatallayen bul na diino to na duniya to aniŋ fo ala fo ala arajana ba kono miŋ keta jannatulfirdausi il ala mbaadiŋolu lafita miŋ fo la kaa be kunto sutiyandi ala la kiilaa la sunnol miŋ nsi sutiyano ala la kiilaa la ala batu ñaal mi ya ko sunno wonen kilala ala batu ñaal fo nyama por n saa faam niŋ e ko sunno wonen kilala ala batu batuñaal batu miŋna

ni baraji ni nun sungol en kila ka baraji ni sungol min kenon sembo min wono no ni jaka bondo len, sada bondo len, kila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka jaka bondo aka sada bondo ke nyadi na ngol yinin kan wono ngol din sembo min nono je ngoke nana ta hijolen umural la kila hijonu umura ke nyami sembo min nono to ngokeno ala sulata walalam bulu

قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله أفيكو نين آيات ركو ألا كانول كالبولا نيولولا ألا فتا ألا كانول لا ألبولا كيلا نوما نالي بولا تكيلا نوما انت ألا تلابا الكانولا أندون ألا جوو جون كانوا إلا بان من كدولا ودو عرف أرجانا كون ألا ما ألا تلابا ألا كانو وهذا والله تعالى اعلم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين